الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بنية القبول وتمام كل سؤال معمول صالح الشأن ظاهرا وباطنا إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين أمة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين ثم إلى كل ولي من مشارق الأرض ومغاربها أينما كان وكان كائن في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين خصوصا إلى روح الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغازالي وأصوله وفروعه وأهل سلسلة سنادنا إليهم أجمعين ولجميع مشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين أن الله الكريم الحنان المنان تغشاهم الرحمة والمغفرة ويدعو علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلوم نفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى كل نية صالحة وعلى كل من به سلفنا صالح وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masih kurang semangat orang habirau. Semangat dahan nang jawab salam, semangat lakas kawin. Nang nyaring itu belum kawin tuh berarti ya, kalau mudahan kabul hajat barataan lah, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى سبق العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدأ. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد, majlis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus yang kita cintai dan kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama yang berhadir pada malam hari ini di majlis kita Manhajus Salimin, yang semuanya insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus yang mulia Kanda Guru Abdul Azim yang mungkin beliau sedang sakit, semoga cepat disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga yang mulia Ayahanda Guru Haji Badrun yang ada di luar, mohon masuk ke dalam Pak. Angkat tangan relawan Pak Badrun, minta maaf ulun Pak, mudahan pian sehat walafiat ke dalam Pak, mudahan pian bertambah rezeki, bertambah bini juga Pak. Mudahan Pak Badrun sehat walafiat, panjang umur, insyaallah dimudahkan segala urusan sidin, amin Allahumma amin. Serta guru-guru yang lain yang tidak ulun sebutkan satu persatu ngaran pian, tidak mengurangi rasa ta'zim dan rasa hormat ulun lawan pian sabarataan. Semoga guru-guru kita dimudahkan segala urusannya, panjangkan umurnya, kabulkan hajat-hajatnya insyaallah, amin Allahumma amin. Dan tak lupa semua grup maulid yang alhamdulillah mudah-mudahan dicatat min ahlil istiqamah, Guru Husni beserta dangsana kekawanan berataan, insyaallah semoga istiqamah bersalawat. Dan juga adik-adik santri seberataan, insyaallah mudahan menjadi ahli ilm
Mudahan alim semuanya dan ilmunya bermanfaat insyaallah. Serta seluruh relawan, ibu-ibu, acil-acil yang di luar, baik balu maupun bujang. Insyaallah acil-acil yang di luar dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Dan tak lupa wabil khususil khusus sahibul majlis, khadimul majlis, Abah Sultan akhina fillah, Abang Haji Agus Salim. Mudah-mudahan sidin sehat walafiat, panjang umur, murah rezekinya, dikabulkan hajat-hajatnya insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, keluarga yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama mari kita mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan bersama-sama mengucap alhamdulillah. Karena ma jama'na fi hadzal makan illa jama'ahu rahman. Ini perlu kita ingat bahwa tidaklah kita berkumpul di tempat ini kecuali Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita. Maka beruntunglah seseorang yang dimudahkan langkah kakinya, kemudian diringankan hatinya untuk duduk di majelis ilmu. Itu anugerah yang paling besar. Maka ulun mengingatkan kembali kepada diri ulun pribadi dan insya Allah semua kita yang hadir, bahwa dalam satu riwayat baginda Nabi pernah bersabda mengatakan yang maknanya itu artinya bahwasanya majelis-majelis ilmu itu adalah taman dari taman syurga. Jadi ketika kita sudah duduk di majelis ilmu, itu kita hakikatnya duduk di taman syurga. Maka kalau orang itu sudah terbiasa duduk di taman syurga, insya Allah maka mudah langkah kaki kita menuju surga yang kekal abadi. Insya Allah, mudahan kita ahli surga barataan. Dan dalam riwayat lain dikatakan bahwasanya orang yang hadir di majelis ilmu, riwayatnya dari baginda Nabi Muhammad SAW, orang yang hudur majlisi ilmin afdalu min alfi rakaat. Nah ini supaya kita semangat duduk di majelis ilmu, jangan sampai kita kulir, jangan sampai kita malas. Nah riwayat wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam dinukil di dalam kitab Nuzhatul Majalis wa Muntakhabun Nafais. Hudur anin Nabi sallallahu alaihi wasallam hudur majlis ilmin afdalu min alfi raka'atin atau min alfi raka'atin. Orang yang hadir di majlis ilmu itu lebih afdal dari sembahyang 1000 rakaat. Sembahyang sunat lah, jangan salah kena. Nah, jadi pian sembahyang sunat 1000 rakaat duduk di majlis ilmu, apalagi di majlis ilmu kita ini di Manhajus Salimin atau majlis ilmu-ilmu yang lain, itu lebih afdal dari 1000 rakaat. Adakah sini nang semalaman menggawe 1000 rakaat? Di hadapan ada ya. Kulir kita 4 rakaat aja ba'diyah isya, 2 rakaat paling kita ya kawan. Witir kena malam mun 3 rakaat alhamdulillah, ada nang kulir paling 1 rakaat, ada lagi nang kulir benar kada tegawi. Itu kita. Jadi kayak apa menutupi itu? Duduk di majelis ilmu. Bila sudah kita duduk di majelis ilmu, mudah-mudahan kita minta lawan Allah dianugerahkan istiqamah. Tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Nah, di antara ketaatan diri kita itu hadir di majelis ilmu. Nah, maka beruntung barataan yang hadir pada malam hari ini. Nah, kemudian kada sampai di situ hadis itu, wa ayyadati alfi maridin. Kemudian lebih afdal dari 1000 rakaat. Yang kedua lebih afdal
dari menjenguk orang yang sakit 1000 orang. Nah, dak andang sanggup menjenguk 1000 ikung ke rumah sakit kita sini. Rumah sakit apa? Pangerannya Pratama kah? Atau Hasan Basri di Kandangan situ ya kalau raum kita melihat seikung aja garing, masa laka-lakas kita berjauh garingnya kupit bahari beparak yang kedua nih. Amun kita kadida waktu untuk silaturahim itu, apalagi kada terbiasa, jangan kulir, datang di majelis ilmu, duduk. Nang berkitab di kitab, nang badabit badabit, nang ditulis ditulis, nang diingat diingat, dipakai diamalkan. Kemudian wa syahadati alfi janazatin, 3 itu riwayatnya. Dan lebih afdal dari menyaksikan kita mengantar orang yang mati 1000 ikung. Bahkan dalam riwayat qila ya Rasulullah wa min qiraatil Quran, sahabat bertanya lawan Nabi, dikatakan ya Rasulullah, apakah lebih afdal dari membaca Quran? Kemudian ujar baginda Nabi, qal wa hal yanfa'u qiraatul Quran illa bil ilm. Apakah ujar Nabi, bisa kita membaca Al-Quran tanpa ilmu? Tidak mungkin. Pasti kita belajar ilmu. Nah ini. Nah jadi duduk di majelis ilmu inilah sekali lagi kita sama-sama mengingatkan bahwa insya Allah kita sudah terbiasa satu langkah kita untuk duduk di taman surga. Insya Allah mudahan kita ahli surga barataan. Amin Allahumma amin. Nah ini pertama dulu yang perlu kita ucapkan rasa syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bagi ading-ading supaya semangat menuntut ilmu, supaya jangan kulir, supaya jangan sampai malas, dan mudah-mudahan rajin dan istiqamah. Karena apa? Ada satu riwayat nih buat ading-ading, ulun ulang pulang riwayatnya. Dalam riwayat itu disebutkan bahwa orang yang alim, orang yang alim itu lebih afdal. Orang yang alim lebih afdal dari ahlul ibadah. Satu riwayat dulu. Jadi pian nih ibadah tumbang tumbalik tumbang, tapi kada be ilmu dagangaran aja, melihat di YouTube dipakai diamalkan. Dengan kita hudur di majelis ilmu seperti ini, itulah itu lebih afdal dari ahlul ibadah. Nah al-alim apa? Fadlul alimi 'alal 'abid ka fadlil qamari 'ala sairil kawakib. Orang yang alim itu kemuliaannya lebih mulia seperti apa? Bulan dengan bintang-bintang yang lain. Kita bilanya bulan purnama kelihatan, kalau sebagian bulan tuh tarang kada? Tarang. Apalagi purnamanya baikungan, tarang benar. Dibandingkan lawan bintang-bintang tuh, nah siapa nang tarang? Bulan tuh kalah. Nah orang nang alim seperti itu. Bahkan ada nang hebat lagi lah. Bahkan ujar Nabi, khairul muta'allim, orang nang muta'allim, orang nang alim di umatku itu keutamaannya seperti Sayyidina Abu Bakar. Amalnya itu lebih tinggi, lebih banyak, lebih besar dibandingkan semua amal manusia. Dan kemuliaannya itu seperti malaikat Jibril dibanding dengan malaikat-malaikat yang lain. Itu. Makanya ujar Nabi, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban. 4 ini dulu. Wala takun khamisan fatahlik. Qad sadaqa sallallahu alaihi wasallam. Nah ini diulang-ulang supaya kita masuklah. Maka orang yang alim itu dalam riwayat baginda Nabi, jadilah orang yang alim. Perintah al-amr lil wujub. Ya kalau balah Bapak Bahari melajari, itu ada usul fiqh. Al-amru fil asya al-ibahah, al-amru fil asya lil wujub, kun lil wujub. Artinya alim dahulu, karena wajibnya ada nang ain,
Ain nang wajib kita menuntut ilmu, ada nang kifayah kena. Nang ain tu bilanya kadida sa kampungan tu nang alim. Nah, itu napa kita berdosa kena. Kadida nang misalnya menyembahyangkan orang mati, penang sa kampungan berdosa. Jadi bila ada nang alim, nah ini pertama karena itu suruhan Nabi. Kenapa jadi hendak orang alim, kenapa menuntut ilmu? Nabi menyuruh, selesai. Nabi memerintahkan. Maka ujar Nabi, fattabi'uni yuhibbukumullah. Bila cinta lawan aku, umpati aku. Bila sudah mau umpati aku, dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, derajatnya itu muta'allim. Muta'allim itu menuntut ilmu. Ujar guru Bahari membawa kitab mendabit. Kalau ditulis kayak santri-santrinya. Karena alim itu sudah belajar mengamalkan pulang ilmunya. Mudahan kita seberataan ya kalau kau mengamalkan ilmu berataan, amin. Yang ketiga mustami'an Nabi pada dengar, ketujuh mendengar di pengajian acil biasanya, ketujuh mendengar meumpat. Ini suruhan Nabi, perintah Nabi. Kada kawa jua kun muhibban. Au muhibban Nabi. Au muhibban, jadilah pecinta. Pecinta itu apa? Kita kadida waktu, kita garing, kita uyuh, duitnya ada, lawan duitnya kita. Tenaganya ada, relawan lawan tenaganya. Nang babanu tikar, nang beurak tikar, nang beberasi sampah, membasuh piring, insya Allah masuk nang keempat ini au muhibban Nabi. Wala takun khamisan, jangan jadi nang kelima. Napa? Alim kada, penuntut kada, beda dengar kada ketujuh, aur di rumah aja main game online. Ya kalau judi bola nang ramen ya misalnya, Jepang sini kadidanya insyaallah ya kalau di rumah. Atau di gardu aja main dom. Ya kalau becatur sama laman seharian ia juga sampai subuh, sambung pulang karamian. Nah ini masuk, jangan jadi. Bila nang kelima ini apa? Kita alim kada, muta'alim kada, badadak mu cinta kada. Adanya majelis ilmu bukan cinta, malah memusuhi. Nah ini takutnya kita masuk nang kelima nih. Apa? Patahlik, binasa. Nah maka sambung dalam kitab Al-Imam Al-Ghazali di kitab Minhajul Arifin itu khususnya di babur riayah. Kita ulang di babur riayah yang ada kitabnya adalah. Nah maka di babur riayah itu apa artinya? Bab pemeliharaan. Bang Ulizai, artinya orang yang berada di dalam lingkaran ilmu, dalam pemeliharaan Allah. Orang yang menuntut ilmu di dalam pemeliharaan Allah. Bahkan ketika dikatakan dalam riwayat itu, orang yang mati man salaka tarikan ilal ilm sahalallahu tarikan ilal jannah. Yang kedua riwayatnya, siapa yang meninggal ketika dia menuntut ilmu mata syahidan, mati syahid. Jadi kita kan usah tulakan dulu ke Palestina situ dulu, belum lagi. Ini duduk di majelis ilmu ini dulu yang penting. Itulah. Nah mudahan kita termasuk apa nang ujar Nabi ini insyaallah barataan. Amin Allahumma amin. Nah maka kemudian berkata Imamul Ghazali rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulmi fid dharain amin. Babur riayah, di dalam bab riayah artinya bab pemeliharaan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Riwayat hadisnya adalah akhrajahu Ibnu Majah, diriwayatkan oleh Ibnu Majah, hadis sahih. Nah, dalam satu riwayat talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Artinya menuntut ilmu itu kewajiban atas seorang laki-laki muslim. Dalam riwayat lain ada wa muslimatin babinian, artinya lelakian babinian kita menuntut ilmu. Nah lalu apa kata Imam Ghazali di dalam kitab Minhajul Arifin, ilmu yang bagaimana? Nah ini dingai perlu diulang nih lah, pernah ulun sampaikan tapi kita ulang. Wa huwa ilmul anfasi, wa huwa ilmul anfasi. Nah
yaitu yang disebut dengan ilmul anfas. Nah, apa makna ilmu anfas? Guru Husni ingatkah? Ingatkah semalam? Berapa bulan silam ada sedikit dibuka. Nah, ilmul anfas kata Imam Ghazali bahwasanya nang wajib kita tuntut, kita pelajari disebut dengan ilmul anfas. Nah, lalu ulama kita menjabarkan 3 ilmu nang wajib. Pertama ilmu tauhid. Belajar kita sifat 20. Ya, kalau belajar kita aqidatu khamsin, 20 sifat yang wajib bagi Allah, 20 sifat yang mustahil, 1 yang jaiz, 4 yang wajib bagi para rasul, 4 yang mustahil, 1 yang jaiz, 9 bagi para rasul dan nabi, 41 bagi sifat-sifat Allah yang wajib, mustahil dan jaiz. Berapa jadinya? 50 disebut dengan aqidatu khamsin, 50 akaid. Belajar wajib nih kita. Belajar duduk sifat 20 tuh. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadis, qiyamu ta'ala binafsi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Wujud artinya ada, mustahil. Dalilnya firman Allah Ta'ala, huwallazi khalaqalakum ma huwallazi khalaqalakum ma fis samawati wal ardi wa ma bainahuma. Itu belajar kita pada taat. Itulah ilmu yang disebut dengan ilmu tauhid. Ada yang mengatakan dengan ilmu kalam. Yang kedua yaitu ilmu fiqih. Nah, ini wajib kita mulai taharah sampai kita kena mulai bangun guring sampai kita guring, wajib ini belajar kita taharah, bersuci dengan air yang bersih. Ya, kalau air yang disebut dengan air mutlak, suci lagi mensucikan. Belajar ada boleh kena bebasuh sekalinya lawan banyu kamih juga salah kada mau. Kalinya beudu lawan banyu teh bolehlah. Nah, itu kan belajar kita. Sampai menggauli bini ada caranya. Sampai bahira ada caranya. Pian bahira ding membersih luang burit pakai tangan apa? Nih, ading nak guring nih. Tangan apa ding? Hah? Tangan apa? Jari apa? Jari ke? Tangan kiri kah jari kiri kah? Tangan kiri, jari tengah. Nah, itu kan diatur agama Islam itu luar biasa. Sabarataan diatur. Hendak keluar rumah kita baca bismillah, ya kalau sebelum makan kita baca bismillah, tuntung alhamdulillah. Nah, kemudian urusan dari guring sampai kena hendak guring sampai selesai bangun tidur, dari guring hendak guring sampai bangun tidur pulang bangun guring, semua ada tata caranya. Dalam Islam belajar juga kita nih, wajib juga hukumnya. Nih bini orang lain bini seorang, nah kada boleh kan kayak itu. Ini pahuman orang lain pahuman seorang, diakui lain. Fikih hukumnya sebenarnya tentu ada. Nah, kemudian yang ketiga disebut dengan ilmu tazkiyatun nufus. Ilmu tazkiyatun nufus atau ulama kita menyebut dengan ilmu tasawuf. Nah, ini penting belajar juga kita. Nah, karena kalau kita memakai pakaian yang dipakai ini, nah setiap hari kita pakai, setiap hari kita gunakan, tapi amun kada dibersihi pakaiannya, nyaman lah. Nyaman kada? Kada nyaman. Cangkir piring kita makan minum, tapi cangkir piringnya kada kita bersihi, maulah. Nah, kada mau. Kita seorangan melihat bertumpuk pasti jijik. Nah, begitu pula hati kita ini muqallibal qulub. Hari ini sedih, esok jadi bahagia. Hari ini bahagia, esok bisa sedih. Hari ini sayang lawan laki, esok muhak laki kutu kayak bidawang jarhan. Nya bisa berubah-ubah. Nah, kayak apa supaya kita minta ditetapkan hati kita lawan Allah? Supaya apa? Istiqamah hati kita itu. Nah, itu kena ilmu yang disebut dengan ilmu tasawuf. Nah, itu. Nah, maka ketiganya ini secara umum adalah ulama mengatakan, Imam Ghazali mengatakan wa huwa ilmul anfas. Itu disebut dengan ilmu anfas. Apa arti ilmu anfas? Yaitu ilmu yang keluar dari napasnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad.
Nah, pahamlah itu. Nah iya nang kayak ujar guru-guru kita di sini ngarannya mengaji berduduk. Ujar orang wah ini talaki, karena wah ini talakinya sudah pakai mic, pakai kamera, jadilah majelis ilmu, majelis ta'lim. Bahari kita di negara mic belum ada nang kayak ini lagi bepanda halakah aja, kamera kadida. Nah, jakanya ada kamera lah. Kita kawa mendengar nang bahari-bahari video nang alim-alim kita di negara ini kada gagampangan. Datu-datu kita sebarataan di sini. Nah, itu duduk dengan dan itu lapah dulu kita duduk. Nah, sahabat dengan Nabi mencium napas Rasulullah, memandang Nabi SAW. Kemudian setelah itu sahabat memandang Nabi, kemudian mencium napas Nabi. Kayak kita nih nah di ruangan nih napas kita berkumpul berataan. Ilmu biologinya apa? Menghirup oksigen, mengeluarkan karbon dioksida. Itu kan ilmu biologinya ya kalau. Kalau napa ilmu batinnya kita menghirup, keluar Allah zikir ya kalau berataan. Nah maka sahabat tuh memandang Nabi, melihat Nabi, kemudian diikuti oleh tabi'in, melihat sahabat, memandang sahabat, mengambil hadis dari sahabat tentang Rasulullah, sampai kemudian tabi'in sampai ke ulama-ulama kita bersambung berataan. Nah itu disebut dengan ilmu anfas. Ujar ulama kita wah ini ilmu basanad. Nah makanya alhamdulillah kita baca kitab ini ada sanadnya dari kita guru-guru kita sampai kepada Imam Al-Ghazali. Nah itu telah. Nah jadi itu nang ilmu yang bisa dipertanggungjawabkan. Amun kita melihat di YouTube aja gurunya kada pernah kenal, apalagi gurunya orang sebelah. Nah, maksud orang sebelah itu satu tumat bid'ah, satu tumat kafir, satu tumat haram. Janggutnya panjang-panjang, salawarnya naik kayak orang kacalapan dah. Maulid bid'ah jadinya. Ziarah kubur haram jadinya. Nah ini kita kayaknya melihat lalu luput aja. Nah, makanya lihat di guru-guru kita duduk dengan ulama ini, duduk bersambung. Alhamdulillah. Nah itulah. Nah kemudian sedikit buat santri inilah. Lalu ilmu tazkiyatun nufus dikatakan oleh ulama kita bagaimana sahabat itu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu langsung memandang Nabi. Nah, bila ada masalah langsung lawan Nabi. Apa aja masalahnya? Masalah fikih bertakun lawan Nabi. Masalah hati mimpi bertakun lawan Nabi. Sahabat itu bahkan Nabi menakuni dalam riwayat itu sahabat itu adakah nang bermimpi kena dijelaskan oleh Nabi. Tarbiyah ngarannya. Makanya itu disebut oleh ulama kita ketika zaman Rasulullah SAW itu ada yang disebut dengan ahlus suffah. Nah, ahlus suffah ini mereka adalah orang-orang kalau waihin ini ya kita bukan santri kayak pian-pian ini dingai. Duduk bersama Rasulullah kada mikirkan dunia dulu, mengaji aja, mendengar menghafal Al-Quran, mendengar mengaji hadis-hadis Rasulullah SAW. Nah itu telah itu paham. Nah kemudian di dalam itu ketika sahabat masalah hati langsung lawan Nabi. Nah, pian tahu kalau kisah nang masyhur riwayatnya kita tahu seorang siapa Sayyidina Thauban. Sampai sahabat itu nang dipikirkan dengan bagaimana bersama Nabi, bagaimana sampai setelah kehidupan ini supaya bersama Nabi kayak apa caranya. Sayyidina Thauban satu ketika duduk nih tahu seorang bila bulan Maulid kita tahu riwayatnya. Duduk termenung sambil menangis muha pucat. Kada kau makan minum. Ditanya oleh baginda Nabi, ma bika ya Thauban? Abikal marad? Ujar Rasulullah SAW, ya Thauban, pian ini garingkah ujar Nabi? Kemudian sampai beberapa kali ditanya Nabi, kada jar Thauban kada. Abikal marad? Lalu dijawab oleh Thauban, ulun. Rasulullah kada garing kada apa, cuman ulun membayangkan kalau ulun kaina sudah meninggal, ulun apakah tak kumpul lawan pian kena di akhirat. Mudahan kita berkumpul lawan Rasulullah barataan lah.
Jadi nang dipikirakan tuh itu tengkuai. Kayak apa caranya supaya para kelawan Nabi kada dipikirakan isuk makan apa, isuk minim apa, isuk hanak nukar emas apa, kada. Nang dipikirakan kayak apa hatinya supaya dekat dengan Rasulullah. Lalu menangis, pian ini orang mulia ya Rasulullah, pian ini Sayyidul Anbiya wal Mursalin, baginda kami, junjungan kami, pian adalah suri teladan kami, pian adalah pemimpin para nabi dan rasul, pasti pian berada di makam yang tertinggi, sedangkan aku hanya seorang budak jasa uban, hanya seorang hamba, hanya seorang khadim. Nah ini nang khadim menjamin surga nih, ini apa sultan? Rasulullah SAW. Lalu setelah itu apa jar-jar Nabi? Ulun terpikir kalau di surga ulun kada berkumpul pian itu nang maulah ulun sedih, ujar Sauban. Lalu dijawab oleh baginda Nabi dalam satu ayat itu kan turun. Siapa orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ulaika alladziina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siapa orang apa nang cinta kepada mereka itu bersama kena dengan orang-orang itu. Makanya almar'u ma'aman ahab. Bila pian sudah cinta majlis ilmu, bila pian cinta sudah insyaallah majlis-majlis ta'lim, insyaallah mudahan kita ini kena berkumpul dengan orang nang muallim, bergelar muallim, yaitu baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu sebenarnya hakikat ilmu tuh semuanya supaya kita dekat lawan Allah, lawan Rasulullah. Kalau pang nabagarang duduk di majelis ilmu mau uyuhi benarai, malapahi benarai, itu orang bungul ngarannya. Ada tahu sama sekali. Nah, maka ahlus sufah tadi tazkiyahnya langsung dibimbing oleh Nabi, sahabat tuh. Makanya di situ dalam riwayat Abu Hurairah termasuk madrasah ahlus sufah Imam Ali karamallahu wajah, termasuk ahlus sufah iya dingai ujar guru-guru kita ya, kalau jarabah guru sakumpul bahari bilanya menuntut ilmu bakitab duduk ujar sidin alim insyaallah. Apabilanya berkhadam membantui bahasa simpun, membuangkan sampahnya, memuliakan gurunya, barang lain apakah? Sahabat Nabi itu ada yang memegangkan sandal Nabi. Kalau wah ini ada nang memayungi bakhadam ngarannya. Itu kena bakaramat di sini. Bilanya keduanya mana menuntut ilmu, mana bakhadam lawan guru. Nah ini apa raup sakataraan kah? Artinya sabakulan dapat. Nah ini. Dan lihati aja insyaallah bila pian nih adik-adik khususnya lah, atau sebagai orang tua nang anaknya menuntut ilmu, itu pian kadang lah disasbab tuh sebab anak menuntut ilmu Allah bukakan kita pintu-pintu kebaikan, pintu rezeki, pintu ini sebab anak tadi aja tuh. Han kemuliaan ahlul ilmu tuh nang luar biasanya itu. Nah maka ulama tadilah mengatakan, nah ini kita masuk ke sana adik-adik, ilmu tazkiyatun nufus atau yang disebut dengan ilmu tasawuf itu ulama membagi tiga. Nang kayak apa hakikatnya para sahabat pada zaman dahulu itu? Hakikatnya tazkiyatun nufus itu yaitu zuhud. Nah pada satu kalimat saja ulama mengatakan zaman dahulu, artinya zaman sahabat ketika bersama Rasulullah. Apa arti zuhud itu? Yaitu apa? Meletakkan apa? Meletakkan dunia itu di tangan, kada di hati. Nah, meletakkan dunia di tangan, kada di hati. Nah, pian bisa mengira seorang tuh. Nah, mudahan kita diberikan anugerah sifat zuhud inilah. Amin Allahumma amin. Nang kayak apa? Meletakkan dunia itu di tangan, kada di hati. Artinya bila sesuatu diambil Tuhan dunia ini kita kada sedih, mudah-mudahan dikuatkan Allah hati kita bala ta'ala. Tapi nya ada bila nang orang tuh bilang cinta bala duduk di pelatarannya aja sangit riget sedikit tawak sidin lawan naban itu lawan batu bungol kakanakan nih kucing behira bamamainya samingguan kucing siapakah ini jarang hanyar behira di pelatar aja sangit sudah. Ya kalau nah ini berarti ini meletakkan sesuatu. Makanya meletakkan sesuatu di tangan itu apakah kada boleh menjadi orang nang sugih sahibul mal kada?
Artinya kita kadang merasa memiliki, nah ujar guru-guru bahri kayak apa? Kadang meletakkan sesuatu itu ke dalam hati. Makanya Imam Ghazali itulah dalam Imam apa? Syekh Abdul Qadir Jailani dalam riwayat tapak kuda sidin itu aja dari emas, sugih bisa. Tapi apakah dengan kekayaan itu sidin menyombongkan diri? Kada. Tapi itu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Imam Abu Hanifah dengan dalam riwayat memakai jubah, pakaian itu nang mewah luar biasa. Kalau duitnya wahini ratusan juta baju si jubah sidin aja. Adalah ya wahini tuan guru orang alim memakai jubah. Kenapa demikian? Li ijlalil ilm, supaya tahu bahwa ilmu itu adalah mahal, ilmu itu adalah muliaan itu. Makanya kita harus bangga menjadi orang ahlul ilm itu, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itulah. Nah sedikit, lalu terbagi kepada 3. Nah ini ading-ading. Pertama disebut dengan tasawuf as-salafi. Tasawuf apa? As-salafi. Arti as-salafi itu bukan yang mengaku salafi sekarang ini lah. Salafi itu hum adalah aslafuna, pendahulu kita. Siapa? Sahabat, tabi'in, tabi'in. Termasuk para imam mazhab itu adalah aslafuna. Gitu. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Maliki, semua itu aslafuna. Nah, lalu di zaman itu siapa di antara imamnya? Sayyidina Imam Malik. Kemudian Sayyidina Imam Asy-Syafi'i, Sayyidina Imam Fudail bin Iyad. Yaitu satu kalimat tasawuf pada zaman itu yaitu zuhud. Nah, jadi lain karena belajar tasawuf supaya berjalan di atas banyu, ya, supaya sakti, supaya duit keluar terus di kantong, supaya bisa tirabang itu lain tasawuf itu bisa aja jin itu. Tasawuf tadi apa? Tapi bilanya apa? Mobil diambil orang abut tang. Belepor sana sini abut, pokoknya sabulanan abut aja. Belum lagi. Ya kalau kisah tahu hati orang, kisah sakti, sekalinya kada makan daur, itu abut. Nah itu lain. Maksudnya zuhud di situ segala sesuatu diletakkan di tangan telah. Mudahan kita dapat baratani. Amin. Kada sampai ke hati. Yaitu antakuna ad-dunya fi yadika wa laysa fi qalbika. Nah itu khulasahnya, kesimpulannya ding lah. Disebut dengan tasawuf as-salafi, salafun as-salih. Nah, itu satu kalimat pada zaman itu zuhud. Kemudian yang kedua disebut dengan tasawuf as-sunni. Tasawuf apa? As-sunni. Nah, atau masyrab as-sunni. Jadi bisa dikatakan masyrab, bisa dikatakan dengan tasawuf as-sunni. Nah, apa maknanya? Yaitu di antara imamnya adalah Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali, menyatukan antara, makanya ada istilah kita ya kalau menyatukan antara apa? Syariah, tariqah, hakikat dan ma'rifah. Itu disatukan ilmunya oleh Imam Al-Ghazali. Nah, ini tasawuf sunni yang kita baca sekarang Imam Ghazali. Makanya kitab-kitab Imam Ghazali sampai sekarang dibaca. Allah yarham yang hanyar kita hauli ya kalau muallim Allah yarham Samsuni, mudahan dirahmati Allah, kubur sidin jadikan taman daripada taman surga, dan kita sebaratan mudahan yang pernah mengaji murid-murid sidin mengambil keberkahan dapat berkah barataan. Dibaca kitab siapa? Imam Al-Ghazali. Nah, itu Imam Ghazali. Jadi menyatukan antara tadi semuanya itu disebut dengan apa? Tasawuf as-sunni. Nah, kemudian yang ketiga disebut dengan tasawuf falsafi. Nah, tasawuf falsafi. Ading-ading nih. Nah, itu diantara imamnya adalah Sayyidina Muhyiddin Ibnu Arabi. Ibnu Arabi. Nah, kemudian siapa? Ada Afif Tilmisani. Ada lagi diantaranya Al-Imamul Jili. Nah, di kalangan kita sini biasanya nang bahari-bahari guru-guru kita atau tetua kita ia diantaranya belajar masalah misalnya Durun Nafis, Insanul Kamil. Nah, belajar itu bagus juga, tapi syaratnya gurunya harus alim dahulu.
Nah, ujar guru nang tuha kita di negara sini bahari jar sidin amunnya kada mengerti ilmu alat, kada paham Al-Quran, kada paham kena ilmu usul, kada paham tafsir, kalau salah kena atau kadida guru nang membimbingnya lalu kada bersembahyangan lagi mengaku Allah Ta'ala sudah Allah Ta'ala bini kada memberi abut rupanya Allah Ta'ala hendak juga. Nah, itu luput ngarannya. Kada bersembahyangan lagi ke sana bersembahyang jar meluasi luang burit benar aja. Ini kita Tuhan seikungan jar. Bujur Tuhan lapar juga. Tuhan ini musim kampanye makan duit juga. Ini parah ngarannya apa mana? Allah karim. Nah inilah. Jadi mudahan kita dapat nang disebut ilmu anfas dan hari ini mudahan kita termasuk nih. Talaki duduk kita bersama masyayikh dan guru-guru kita. Alhamdulillah ya Allah. Mudahan majelis ini berkah senantiasa. Amin Allahumma amin. Nah itu telah. Nah maka semuanya itu dikatakan oleh Imamul Ghazali disebut dengan apa? Wa huwa ilmul anfas. Fayajibu ayyakuna nafsul muridi syukran au uzran. Maka hendaklah bagi seorang murid itu, nah murid itu apa arti murid ding? Nah kita sebenarnya nih murid ya kalau kadida nang gurunya guru gen murid juga. Nah murid itu adalah orang yang berjalan menuju murad, menuju murad. Siapa murad itu? Hakikatul murad Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita seberataan ni seberataan menuju Allah Ta'ala dengan nang anum kanang tuha seberataan. Maka kada pandang bulu tu bendera hijau tu kada pandang bulu. Apabila baandak di muka kayana tak baandak di habirau ni innalillahi wa inna ilaihi rajiun betulis sekalinya siapa ngarannya Abah Sultan ya. Panjang umur insyaallah Abah Sultan. Kalau ini seberataan kita. Ini siapa misalnya si Pulan bin Pulan ya kalau Sultan semuanya itu akan datang. Nah maka sebelum itu di hati kita syukran au uzran. Syukran itu kita merasa syukur atau kita uzran berhati-hati kita. Nah itu fa in qubila fa fadlun. Apabila dia menerima maka anugerah Tuhan. Menerima apa? Menerima dengan segala apa yang tertulis lawan dirinya. Sudah kita menggawi, ternyata Tuhan kadang menghendaki seperti ini, kita menerima. Kita sudah belajar menuntut ilmu, ternyata larinya ke bisnis, ke usaha. Oh mungkin Tuhan menulis seperti ini, kita ridha. Tapi kita gunakan ilmu tadi dalam tijarah, kita gunakan ilmu tadi dalam kepemimpinan, misalnya jadi pejabatkah, jadi apakah? Kadidanang tabuangnya ilmu agama itu. Nah. Wa in rudda fa'adlun. Apabila sesuatu itu menimpanya menolaknya maka dia menghadapinya dengan adil. Artinya adil itu pada timbangannya ya Allah. Meletakkan sesuatu pada tempatnya secara umum kayak itu. Nah maka fata'iul harakati bitaufiq. Maka semua itu nang kita gerak menuntut ilmu, datang lawan kitab, datang lawan pulpen nang atau kita berjalan ya lah, duduk ke majelis ilmu ni duduk kita ni menuntut ilmu deh. Nah maka semuanya itu adalah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita min ahli taufik barataan ni. Amin Allahumma amin. Hanya ada orang tulah majelis parah di muka rumah, tinggal duduk, tinggal saling kangen aja, tapi belum dapat taufik Allah Ta'ala dah. Belum, jangan kita sambati juga, kita doakan mudahan kenanya dapat taufik, mudahan ini dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, wasukunu bil ismati wa la yastaqimu dzalika illa bidawamil iftiqari wal iftirari. Wa miftahu dzalika dzikrul maut. Nah itulah. Maka ujar sidin tidak akan kita itu bisa istiqamah nih ya kalau menuntut ilmu nih kadang bisa kada istiqamah. Kenapa Mbah Nu kulir, Mbah Nu panci lah buntus, tawing lah apa beluang, Mbah Nu gayung lah pacah macam-macam kulir Mbah Nu kawan kah ya kalau ini macam-macam. Nah, Mbah itu. Nah, lalu apa di antara juzidin wa miftahu dzalika dzikrul maut.
Nah itu penting dengan jadi kayak Pak Ulun mulai halus ingat mati makanya di situ ya kalau bila seorang muslim itu bila beramal dunia seolah-olah inya hidup selama-lamanya, tapi bila beramal akhirat seolah-olah inya mati besok. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Musiha aku mati kan, jarang aku duduk di raudhah min riyadil jannah, kada pernah aku duduk di majlis ilmu, kada pernah aku berkumpul lawan orang soleh, kada pernah aku membantui majlis taklim, kada pernah aku memuliakan orang-orang alim, kada pernah aku berkhidmah kepada orang alim, kada pernah aku membantui barang mau rakakan tikar bari sampah. Itu di hatinya adakah nang kaitan bidawamil ittirar wal iftiqar, di hatinya adakah kita ingat amun aku mati apa nang ku bawa. Nah ya kalau kita ini bisa lupa, bisa kada ingat itu. Makanya syaitan itu yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kaina jegin dulu jar anum jua lagi umur hanyar 40 kaina umur 60 hanyar mengaji jar bahmu 60 hanyar mengaji. Wah ini mati anum banyak, ada sampai 30 tak meninggal dunia ya kalau. Nah apabila lagi kita duduk di majelis ilmu itu, jadi bilanya tadi timbul kata kulir, ingat musiha nih aku musiha karena bendera hijau itu di muka rumahku. Ya Allah kayak apa ini musiha bendera hijau tuh kena datang apa sudah kebaikan yang ku tulis. Nah, ading-ading musiha kada semangat, jangan karena abah dengan musiha aku mati ini kayak apa. Kayak itu mulai anum sudah kayak itu di hatinya. Semangat aku membaca, mudahan mahapal misalnya jurumiyah al-kalamu wal labzul muraqabul mufidu bil wadi, mahapal alfiyah kena mahapal tasrifan fa'ala mahapal daraba yadribu darban bahwa daribun, mahapal nang kayak itu sehingga semangat itu di hati dah. Ini kadang banu sangiti mama aja boleh aja, ada bapak sangiti abah, tapi bila timbul dari hatinya itu nang mendalam, nah ini fa in qubila fa fadlun, menerima ini itu anugerah. Dan mudahan kita diberi anugerah barataan lah kada kita anak cucu kita ada pula napa turunan nang soleh nang alim. Makanya ulun kadang sedih biarlah bila mendengar kisah bahari, bila mendengar guru-guru Tuhan di kandangan tuh bahari ya badrun lah bahari bila kada mengaji ke negara jar kada alim lagi. Ya kalau di situ sampai ada nang kayak itu percakapan, artinya nang kayak apa orang bahari ini rancok ulun-ulang karena kita orang negara ini supaya mengingat bahwa kemuliaan di antara kemuliaan itu Allah beri lawan orang negara ini min ahli ilmu khususnya ilmu agama. Ilmu nang lain kada dikisah lagi ya. Maulah senjata bisa orang negara nih bahari sekolah, maulah pesawat jadi sindok bisa guru maulah wasi jambatan jadi pedang parang bisa juga orang negara aja. Belum ada sikat sudah ada di negara sikat. Nang banyak bini orang negara juga. Macam-macam ya, belah jukung belah kapal bahari. Artinya tapi maksud ulun ini kembali kita ilmu ini. Artinya kayak apa ilmu ini amun kada kawitannya nang memberi semangat satu dahulu. Nang kedua nang sugih-sugihnya juga berpikir. Ulun pernah mendengar bahari waktu di negara inilah ada guru Tuhan mengisahkan kayak apa bahari itu nang sugih-sugihnya memikirkan lawan tuan gurunya. Sehingga tuan gurunya ini menyampaikan ilmu aja lagi siang malam siang sidin menyampaikan ilmu aja lagi. Penghargaan siapa nama kada pemerintah aja orang kita jiran tetangga dang sanak nang alim-alim ni bilanya napa ada nang alim lakas tu hendak mengambil laki ya kalau lakas hendak mengambil minantu karena mulianya tu ahli ilmu karena apa bahari nang sugi-sugihnya ini nang membantui. Hanya kada kawal kitanya empat ya kalau Sayyidina Nabi SAW itu seolah memberikan contoh ada Imam Ali nang cerdas nang bijak, ada Sayyidina Abu Bakar nang dituhakan nang disegani, ada Sayyidina Utsman nang berduit. Kada mau kada berduit kita kada jalan majelis taklim aja malam ini berduit kalau Sultan nukar wadai nukar kopi menyangui kesan guru Sultan
Ya kalau mamplopi guru, mamplopi yang lain. Ya kalau misalnya dah, itu duit barataan. Nah ujar jadi jasidin bahari tuan guru nini bilanya nang sugihnya mikirakan. Karena beres setahun sidin beres. Artinya mungkin ada beres kayak apa kada makan ya kalau beres setahun beres sudah. Nah, iwak tinggal melunta, sungainya ada diulahkan di belakang bilanya setahun gana ya kalau nang berpikir nang alim napa nang sugih-sugihnya kalau wah ini nang mana ya kalau artinya nang dituhakan memikirkan nih siapa generasi ada wah ini kasihan aja bang tuan guru. Nah, jadi tapak saya sidin becari banu becari kan menyampaikan ilmu lalu kada sampat lagi kan begawi di pasar bulik uyuh di pasar macam-macam pulang saikong datang apalagi berjualan tuh bini si Pulan datang bini si Anu nya berjualan kutang di pasar lawan saluar dalam entah lihat ini entah lihat nang itu macam-macam bulik lalu pusing aja guring kan sampat lagi sidin pada sidin kitab bisa ilmu bisa ya kalau lalu guru kita seolah-olah becari kenapa nang itu ya kalau. Nah ini artinya supaya ilmu itu bil qayyid kada kawal kita. Mudah-mudahan artinya timbul kena generasi nang sugih-sugih barataan amin. Kita nih nang alim-alim pulang. Nah mahadiahi. Jadi ulun lah artinya bekisah aja nih. Di Mesir itu bahari sampai wah ini bukan negara kaya artinya secara kerajaannya itu atau secara negaranya tuh nang kada kayak Dubai lah, Bahrain, Oman tuh negaranya sugih. Di sana tuh banyak juga fakir miskin. Ada juga nang orang susah kayak itu nah. Tapi penghormatan Mesir khususnya Al Azhar itu lawan orang ahli ilmu luar biasa. Bayangkan pian di Mesir Al Azhar itu hampir 200.000 santrinya dibiayai barataan dan seluruh dunia makan gratis, kitab gratis. Ayo negara Mesir Al Azhar itu nang membiayai. Dari mana duitnya itu? Dari orang-orang dermawan, dari aset-aset macam-macam itu. Nangka itu ya kalau jadi bila ada kita pesantren kah apa majelis ilmu ini harus betul-turukan memikirkan karena mun kada makan kayak apa jalan nak nuntut ilmu mengantuk ading tuh kasihanannya kada makan mam tadi misalnya ya kalau nah ini nang jadi contoh benar biar bahkan dibiayai dan orang nang sugih pun bilanya kita adalah kadang bulan puasa tuh dicarinya apa sultannya mana santri-santri mana mahasiswa nang orang asing nang penuntut ilmu di Azhar dibarinya kena napa duit dibarinya napa bahasa kita wah ini itu napa nang sembako di sini jadi kawa cukup sebulan tuh Ustaz Mukhlis. Nah ini karena nang kaya-kaya nang sugi memikirkan sehingga ilmu itu hidup. Mudah-mudahan nih kayaknya ya kalau kita per generasi ading-ading nih mudahan nang sugi apa sehingga hidup pulang kita di sini sehingga nang bergelar Serambi Mekah tuh kembali ke kita sini pulang. Tapi bilanya kita berdiaman, pemerintahnya berdiaman nang sugi nah kayaknya kita itu. Mudah-mudahan kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapat keutamaan daripada ahli ilm. Nama keulun tutup satu riwayat telah. Artinya apa? Kemuliaan ilmu itu Allah berikan kepada siapa? Kepada umat baginda Nabi Muhammad. Makanya di situ kan yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'u itu fi'il mudhari bima'na al-hal tufidul istimrar. Itu ading tahu tufidul hal wal istiqbal bima'na al-istimrar. Artinya orang yang berilmu terus diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah maka dalam riwayat itu ada di kalangan Yahudi. Nah bahari inilah kita mengisahkan sebelum zaman Nabi pada zaman Nabi SAW. Tapi orang ini masih Yahudi. Seorang pemuda ini ketujuh ilmu dan inya ketujuh membaca Taurat. Membaca Taurat karena kitab Yahudi itu Taurat kalau pengikut daripada Nabi
Musa. Tapi Taurat wahyi ini sudah banyak kenapa inhirab ya, kita banyak sudah tabdilat, banyak perubahan, banyak macam-macamnya dah. Nah, lalu pemuda tadi ketujuh ilmu membaca di Taurat. Ketika itu Tuhan hendak memberi hidayah lawan orang ini. Ya ahlul ilmi inilah. Artinya kita ni bila sabungul-bungulnya orang bahari duduk di majelis ilmu dangari engkau kita pakai insyaallah ampi haja tambuk. Tapi mun dasar kada mau dasar tambuk selajur. Lalu pemuda tadi membaca Taurat Abu Sultan. Ketika membaca Taurat rupanya menemukan nama Habibana al-Mustafa Muhammad, nama Rasulullah SAW itu 4 kali. Jadi membaca Taurat ibarat kita tuh menghatam Quran dia kalau ini membaca Taurat. Sekalinya membaca Taurat itu kemudian menemukan nama Rasulullah 4 kali di dalam kitab Taurat tuh. Setelah itu pemuda Yahudi ini melihat yang demikian dihapusnya nama Rasulullah tadi, nama Muhammad dalam Taurat. Isuk inya ketujuh ilmu baca pulang, membaca pulang, hari kedua membaca pulang Taurat tadi. Ternyata ditemukannya di dalam kitab tadi bertambah ngaran Nabi menjadi 8. Maka jadinya sudah kuhapus nih. Maka jadi 8 pulang, 8 mawadhi', 8 tempat ada disebutkan nama Sayyiduna Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Semakin hari tekajutnya hari kedua nih, maka ujar bahasa kita tuh kuhapus sudah nih, kubuang sudah ngaran nih, maka timbul pulang ada semalam 4, kenapa jadi 8 pulang ini. Kemudian setelah itu hari yang ketiga dihapusnya pulang, hari yang kedua tadi nama Rasulullah, hari ketiga dimutalahinya pulang Taurat tadi. Nah ini nang contoh orang ahli ilmu, dimutalahi dibacanya, ternyata nang dihapusnya 8 kali, hari yang ketiga ditemukannya 12 kali fi 12 maudhi'an, 12 kali ada di dalam Taurat itu nama Rasulullah SAW. Maka jadinya bergetarlah hatinya. Setelah itu bergetar hatinya luar biasa. Kemudian pasara minasyami ilal Madinah. Imbah kejadian itu lalu inya berencap-ancap hendak datang ke mana? Ke Madinatul Nabi SAW. Hendak menemui Nabi. Hendak ninang ilmu inya dapat nih kayak apa? Berjalan mulai Dimashq, artinya kalau wah ini tuh Suriah lah atau Syria, Syam, negeri Syam. Jadi Syam itu wah ini terbagi Syria, ada Jordan, Palestina, Lebanon tuh bahari ngarannya Syam. Nah, kalau kita di Saudi wah ini Arab jadi kita itu Hijaz kan bahari. Lalu bergegas berjalan batis menuju Madinah. Kada satu mat ini. Kira-kira membutuhkan waktu itulah kalau berjalan kaki pada kebiasaannya bahari itu sekitar 3 minggu sampai sebulan. Perjalanan tuh. Ternyata setelah perjalanan itu niatnya apa? Hendak bertemu lawan Rasulullah. Sampai ke Madinah. Ternyata setelah sampai di Madinah menemukan baginda Nabi sudah wafat. Nabi sudah wafat. Kemudian setelah itu disambut oleh Imam Ali, bertemu lawan Imam Ali. Disambut oleh Imam Ali. Lalu kata Yahudi tadi, seorang pemuda yang ketujuh ilmu ahlul Yahudi tadi, kemudian apa ujar sidin tadi itu, arini thawba Muhammadin. Aku hendak melihat mana baju Muhammad SAW. Bajunya aja nih. Nah ini nang ngaran tabarukan tadi kita. Melihat mana baju Muhammad SAW. Artinya bawakan, adakah baju Muhammad ibni Abdullah? Ini belum mengakui Rasulullah lagi. Kemudian setelah itu diambil fa akhrajahu lahu fasyamahu, diambil oleh Imam Ali, diciumnya baju tadi nih saya. Diciumnya, dihiutnya baju Rasulullah SAW. Ternyata di situ bergoyang hatinya sambil menangis. Kemudian setelah itu waqama inda qabri syarif, kemudian berdiri di muka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian apa? Wa aslama, kemudian masuk Islam, mengucapkan syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah.
imbah mencium baju Nabi, mendengar tadi kisah Nabi, inya berkat memutalaahi tadi, berkat mengaji, diberi anugerah oleh Allah. Setelah mencium tadi lalu masuk Islam di depan makam Rasulullah, lalu berdoa. Wah, ini hebatnya orang Yahudi inilah berdoa. Apa doanya? Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujarnya apa doanya? Ya Rabb, duhai Allah Subhanahu wa taala, kalau benar Islamku ini, artinya aku ini masuk Islam bujur nih. In kunta qabilta islami, jika engkau menerima Islamku ini, faqbid ruhi, matikan aku sekarang juga ya. Setelah berdoa itu kemudian diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seketika itu juga beliau fawaqa'a mayyitan, meninggal dunia. Anang Yahudi tadi. Kemudian setelah itu apa? Dibasuh oleh Imam Ali, dimandi oleh Imam Ali, kemudian dikuburkan di Baqi. Itu kemuliaan daripada berkat apa? Berkat menuntut ilmu tadi. Makanya kembali ujar ulun, kita menuntut ilmu dari segala macam ilmu tadi tidak lain supaya ilmu anfas kada jauh hati kita lawan Allah, lawan Rasulullah. Sama kita duduk di majelis ilmu seperti ini, mudahan kita termasuk orang-orang nang minal muqarrabin, didekatkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita seberataan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala min ahlil istiqamah, min ahli taufik wal hidayah, dan semoga semua yang hadir dikabulkan hajat-hajatnya, dimudahkan segala urusannya, dilapangkan rezekinya, dikuatkan imannya, dan mudah-mudahan kita semua diberi keselamatan di dunia dan akhirat, istiqamah kita dalam kebaikan dan tidak dimatikan kita semua kecuali husnul khatimah fi khair wa lutfin wa afiyah. Allahumma ya Allah ya Fattah ya Razzaq ya Alimul Ghaib wa Syahadah, iftah alaina wa alaikum futuhal arifin waj'alna wa iyyakum min ibadihi salihin al-muttaqin warzuqna ya Rabb hubbaka wa hubba nabiyyika wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik birahmatika ya arhamar rahimin wa ya mujibas sa'ilin ya dzal quwwatil matin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Demikian pengajian yang dapat Al-Fakir sampaikan.